Harmonie zwëscht dem Meneur a sengem Päerd, respektiv och dat géigesäitegt Vertrauen, wat se hunn, wat, wat wierklech wichteg ass a wat ee vläicht net vu baussen esou erkennt, mee dat besteet. Fir mech gehéiert den Ardenner zum Patrimoine culturel. Virun der Motorisatioun war den Ardenner do, esou gutt an der Landwirtschaft wéi am Transport, wéi an eise Minièren. En ass dunn duerch de Motor verdréckt ginn, mee en huet awer zum Wuelstand vun eisem Land bäigedro. Mir setzen an de Wäibierger elo an, mir probéieren am Geméisubau en anzesetzen an natierlech an der Forstwirtschaft. Meng Motivatioun fir all Jar erëm eppes ze bréngen op der Foire, Well d'Visiteure soen engem Merci. Si stinn do, si kucken, si si begeeschtert, si klappen, si laachen, si jäizen, wat fir eis aus Ardenner Ziichter immens, en immense Succès ass. Mee do dobei hunn ech d'Chance, dass ech kann d'Maschinne weisen. Da si mer erëm eng Kéier am utilitäre Beräich, wou ech meng Akzenter awer wëll setzen un d'Autoritéiten, dass mer kënnen erëm mat de Päerd, do wou et méiglech ass, schaffen. Ech wëll hinnen d'Polyvalenz, d'Villsäitegkeet vum Ardenner weisen. Déi Méiglechkeet ass mer ginn op der Foire. Mir kënnen, mir kënne se reiden, mir kënne se, mir kënne Kutsch fueren. Mir hunn en Holzréckerparcours national, deen ëmmer erëm d'Leit fesselt. Nëmmen esou kënne se den Ardenner kenneléieren. Dat ass fir mech d'Haaptzil, dass se wëssen, et gëtt en nach, dat Schaffpäerd vu fréier ass nach ëmmer do an et gëtt nach ëmmer benotzt. Ech héieren esou oft déi Wierder Nohaltegkeet, ech héieren esou oft déi Wierder buedemschounend. Si si fir mech haut sinn et eidel Wierder. Et si Wierder, déi de Leit gefalen, mee se sinn eidel. Ech hätt erëm gär, datt déi Wierder, wa se gebraucht gi, Sënn hunn an datt och doberhin d'Päerd seng Plaz an der Gesellschaft kritt, well d'Päerd gehéiert dohinner. Reconnect mat eis zesummen op der Foire Agricole vum drëtte bis de fënnefte Juli.